Mbwenu abahingi b'ekicweka eki ahabw'okuba akakooko nikagira ki? Nikaharuruka nikagyenda. Turamu bantu mwe? Nk'oku ehururu y'okubinga obworo omu maka guri omuranga gwa Purezidenti obwahati, abanyakazo nabo bagyetabiremu barikuhinga omwani hamwe n'entookye kwonka kandi endwara nazo tizibarekiire kasingye. Twine ei nkureeba omwana omu nigugira obusiisirizi kwonka nigugira n'obukondo buriho obuto bwingi Ningira nikireetwa okutateeramu mushana kwonka ekyo ningira twakyega turikutebeekanisa kurungi. N'okushanga ngu omwana nigwoma kandi okwoma kwagwo oronde enshonga ekuburira kwonka okurugiirira oku baatworeka n'okureba ngu ahansi y'omwana hariho eibara kiti twashanga ngu hashemereire kuba nihabonezibwa hatabaho oburofa bwona hati ekyo kiija kitureetera Omwani ngu gwija gwaba murungi munonga. Ori omuhingisa mukuru wa disiturikiti ya Kazo yashoborora ekirikureeta akakooko aka. Gurikureeberwa gye. Omwani gwanyu gurimu ebitaagi bimereriiremu bingi. Imwe aba tayipu egyo, emyani yaanyu neeteekwa kuriibwa aka akakooko. Kari ni kakye, sayizi yako kari nk'akasiisibirizi. Haza nikaronda Omwishiki ahu yaaheta ahakwazire ki? Ahoorobi. Ku orikushanga ngu kaataaha omu mpimbi, hati ekyo n'ekindi kandi naho noobaasa kushanga harimu akakucukuramu nikataahamu hati oshanga nk'ebishaano nibishohora omu mpimbi kwonka tikari aka. Ti mwani gwonka ogwine oburwaire obu ngu beitu n'ebitookye bikwatsirwe oburwaire bw'okuhinduka erangi. Eizire yaazamu nibagyeta red banana thrip nangwa tindwara n'obukooko. Haza neetambura munonga omu bi waabyara, nari ekitookye eki waagyenda okareeta okahaata, hati ebishusha okabinaga ahu waabinaga. Hariho obukooko obu tutarikureeba n'amaisho buri micro.